Había una vez un pequeño pájaro de plumaje marrón opaco, sin ningún brillo especial ni canto melodioso. No destacaba por su belleza, ni por su fuerza. Nadie en el bosque lo miraba con admiración. Volaba bajo, vivía entre ramas torcidas, y comía lo que otros pájaros dejaban. Mientras los colibríes brillaban al sol, y las águilas surcaban el cielo con orgullo, él se limitaba a existir en silencio. Cada mañana despertaba con el primer rayo de luz, movía sus alas aún entumidas por el frío, y salía a buscar alimento. A veces encontraba semillas secas. Otras, apenas un insecto escondido bajo la hojarasca húmeda. Tenía que pelear con hormigas, esconderse de depredadores, y soportar burlas de otros pájaros más grandes. Nadie lo esperaba en ningún lugar. Nadie lo echaba de menos cuando se ausentaba. Vivía en un árbol caído, cuyos restos crujían con el viento. Mientras otros pájaros construían nidos altos, seguros y protegidos del agua, él se las arreglaba con lo que encontraba. Su hogar estaba húmedo, lleno de hojas podridas y pedazos de tela vieja que el viento había traído. Pero era su refugio. Ahí cantaba para sí mismo, en una voz ronca, desafinada y triste. Una voz que no se escuchaba más allá del tronco hueco. Desde pequeño, había soñado con volar alto. Veía a los halcones y las garzas cruzar el cielo con elegancia, tocando las nubes. Él, en cambio, no podía subir muy alto. Sus alas eran pequeñas, débiles. A veces lo intentaba, lo daba todo, se esforzaba por llegar un poco más, pero terminaba exhausto, cayendo al suelo, con las plumas sucias y el pecho agitado. ¿Por qué soy así?, se preguntaba cada noche. ¿Por qué nací siendo tan común, tan invisible? Miraba al cielo estrellado desde la entrada de su nido, en silencio. Escuchaba a lo lejos las risas de los loros, el canto de los jilgueros, las fiestas de los ruiseñores. Él nunca era invitado. Nadie le preguntaba cómo estaba. Y, en el fondo, comenzó a creer que ni Dios mismo lo veía. Pasaron las estaciones. Conoció la primavera y sus flores, el verano y su calor agobiante. El otoño llegó con lluvias frías y vientos fuertes que sacudían su débil nido. Y luego el invierno, donde los días eran grises, y su corazón se sentía más vacío que nunca. Una soledad profunda, casi antigua, lo envolvía cada vez que despertaba. Como si hubiera nacido con ella. Una tarde, mientras observaba a un ave azul cantar rodeada de admiradores, algo dentro de él se rompió. Ya no pudo más. Volvió a su nido, temblando de rabia y tristeza, y miró al cielo con ojos llenos de dolor. «¿Dios?», gritó con todas sus fuerzas, con su voz áspera y quebrada. «¿Por qué me hiciste así? ¿Por qué me diste esta vida? ¿Por qué a mí?». El bosque cayó por un momento. El viento cesó. Los árboles parecían escucharlo. Pero el cielo seguía igual de callado. Así terminó ese día. Con un pájaro pequeño, invisible, solo. Y con una queja que acabaría cambiando su vida para siempre. Aquella noche, el pájaro no durmió. Su pequeño pecho latía rápido, como si el enojo no le permitiera descansar. El eco de su grito aún resonaba en su interior. «¿Por qué me hiciste así, Dios? ¿Por qué me diste una vida tan triste?». El bosque estaba quieto, pero dentro de él rugía una tormenta. Durante años había callado. Había aceptado su destino. Había tratado de no molestar, de no quejarse. Pero esa noche, se sintió roto. Alzó de nuevo la mirada hacia las estrellas. Le parecieron burlonas, frías, distantes. «Si realmente estás ahí», susurró, «dime por qué. ¿Por qué a mí me tocó esta vida? No soy fuerte. No soy hermoso. No canto bien. No vuelo alto. ¿Para qué existo? ¿De qué sirvo?». Se quedó así, mirando al cielo por largo rato. Esperando una señal. Un trueno. Una voz. Un milagro. Pero no hubo nada. Nada, hasta que ocurrió lo imposible. Una suave luz descendió desde el cielo, como una brisa invisible que iluminó el tronco donde se refugiaba. El pájaro sintió un calor distinto, no físico, sino interior. Como si alguien lo mirara, por fin. Como si sus palabras hubieran sido escuchadas. Y entonces, escuchó una voz. No como una voz común, sino como un susurro dentro del alma. Una voz dulce, poderosa y eterna. Una voz que no se oía con los oídos, sino con el corazón. «Pequeño pájaro», dijo la voz. «¿Crees que no te veo? ¿Crees que estás solo porque otros vuelan más alto?». El pájaro quedó inmóvil. Su cuerpo temblaba. Sus plumas se erizaron. «Tú miras lo que tienes frente a tus ojos», continuó la voz.
Pero yo veo lo que hay dentro de ti. Veo tu fidelidad en lo pequeño, tu constancia en lo difícil, tu silencio en medio del desprecio, tu ternura escondida tras la lucha. El pájaro no supo qué decir. Nunca había sentido algo así. Por primera vez, se sintió visto. No como un número más, no como un error, sino como una criatura amada. Pero entonces, balbuceó, ¿por qué me hiciste así? Hubo un silencio suave. No incómodo, sino sagrado. Porque así te necesito, respondió la voz. Porque hay un lugar que solo tú puedes llenar. Hay un vuelo que solo tú podrás hacer. Hay un destino al que nadie más puede llegar, excepto tú. El pájaro abrió los ojos grandes. No entendía del todo. ¿Cómo podía tener un propósito si era tan pequeño? ¿Tan común? Te haré una promesa, dijo Dios. Si decides confiar en mí, te llevaré por un camino que no entenderás al principio. Te dolerá. Dudarás. Pero si no huyes, al final sabrás por qué fuiste creado. Y entonces cantarás como nunca antes. El pájaro tragó saliva. Su corazón se sentía dividido. Una parte quería confiar. La otra, tenía miedo. ¿Y si me pierdo? Preguntó. Yo estaré contigo, dijo la voz. Siempre. Aunque no me veas. Aunque no me sientas. Aunque creas que no estoy, yo estaré. El pájaro bajó la cabeza. Por dentro, algo ardía. No era miedo, era fuego. Un fuego suave que se llama fe. Está bien, dijo finalmente. Haré lo que me pidas. Pero no entiendo nada. La luz se hizo más intensa, luego más suave, hasta que desapareció. El bosque volvió a su oscuridad habitual. Pero el corazón del pájaro ya no era el mismo. Había comenzado un viaje. Uno que no entendería con la cabeza, pero sí con el alma. Al amanecer, el pájaro despertó distinto. No había alegría. No había respuestas. Pero sí había algo nuevo, una decisión. Recordaba la voz de Dios la noche anterior, suave pero firme. Si decides confiar en mí. Y aunque no sabía cómo ni a dónde, dio un paso, o más bien, un aleteo. Y comenzó su viaje. Voló sin dirección clara. Nadie lo esperaba. Nadie lo guiaba. Solo una voz dentro de él que le susurraba, sigue. Los días fueron duros. El sol caía con furia. La tierra se volvía árida. Apenas encontraba alimento. Dormía entre ramas secas, entre piedras, bajo la lluvia o el frío. Y aún así, avanzaba. Una vez encontró un lugar hermoso, árboles verdes, agua clara, frutos dulces. Su corazón se llenó de alegría. Pero fue una ilusión. Era un jardín artificial abandonado. Las frutas eran falsas. Los colores, pintados. La belleza, vacía. El pájaro cayó al suelo, agotado. ¿Esto es fe?, susurró. ¿Creer para ser engañado? El cielo no respondió. Pero dentro de él, algo sí. Un pequeño susurro, más suave que antes, que no venía del cielo, sino de su propio pecho. Confía. Siguió adelante. Pasó entre espinas, fue herido por cuervos, burlado por aves más fuertes. Sus alas sangraban. Sus patas temblaban. Pero no se detuvo. Una noche, entre raíces frías y oscuras, soñó que caía. Caía, solo. Sin alas. Y justo antes del impacto, despertó. A su lado, una flor solitaria había brotado. Pequeña. Frágil. Pero viva. Esa flor no estaba ayer. Y entendió. No todo lo que duele es castigo. No todo lo que parece vacío está muerto. Y no todo silencio es ausencia de Dios. El viaje lo estaba cambiando. Ya no era el pájaro invisible del bosque. Ahora era un ave herida, sí, pero valiente. Un ave que volaba con el alma, no solo con alas. Y aunque aún no entendía el final, ya no necesitaba entenderlo. Solo necesitaba seguir. Después de tantas pruebas, heridas y soledad, una mañana el pájaro sintió un cambio dentro de sí. Ya no había desesperanza, sino una paz desconocida que empezaba a llenar su pecho. En un claro del bosque, bajo la luz suave del amanecer, se posó sobre una rama y cerró los ojos. Y en ese instante, una visión se le apareció, imágenes brillantes de lugares donde no había estado, de otros seres que también luchaban en silencio, de un propósito mayor que él no había comprendido. Comprendió que su dolor no había sido en vano, que cada caída, cada herida, cada momento de duda, había sido parte de un plan. No era solo un pájaro pequeño y olvidado. Era un mensajero. Un ejemplo.
Un alma que debía mostrar que incluso en la fragilidad hay fuerza. Con el corazón renovado, emprendió el vuelo de regreso al bosque donde nació. Ya no temía el desprecio ni la indiferencia. Ahora sabía que su valor no dependía de la belleza o el canto, sino de la fe y la perseverancia. Al llegar, los otros animales lo miraron diferentes. No porque hubiera cambiado su plumaje, sino porque su luz interior brillaba con fuerza. El pájaro comenzó a cantar, y aunque su voz seguía siendo humilde, cada nota llevaba un mensaje de esperanza, de lucha y de amor divino. Su historia se convirtió en leyenda entre los habitantes del bosque. Un recordatorio vivo de que Dios no abandona a nadie. Que cada vida, por pequeña que parezca, tiene un propósito eterno. Y así, el pájaro que se quejó con Dios terminó por ser un faro de luz para todos los que sienten que no encajan, que sufren en silencio o que dudan en medio de la tormenta. Porque en la fe y en la entrega, el vuelo más humilde puede alcanzar las alturas más grandes. Con los años, el pájaro envejeció. Sus alas ya no eran tan fuertes. Sus vuelos eran más cortos. Y su cuerpo, marcado por las heridas del pasado, empezaba a cansarse. Pero su espíritu era más grande que nunca. Ya no necesitaba volar alto para sentirse pleno. Su canto, aunque rasposo, se había convertido en consuelo para otros. Los más jóvenes venían a escucharlo. No por la melodía, sino por el mensaje. ¿Tú fuiste el que habló con Dios?, le preguntaban. Y él, con una sonrisa tranquila, respondía. Yo fui el que se atrevió a quejarse, y luego, a confiar. Les contaba su historia. No como una hazaña, sino como un testimonio. Les hablaba del dolor, del engaño, de la soledad, del silencio. Pero también de la voz. Esa voz que lo había sostenido cuando no quedaba nada. Y así, su vida dejó de ser pequeña. Porque su historia, contada de boca en boca, cruzó bosques, valles y montañas. Muchos animales, incluso los más orgullosos, bajaban la cabeza al escucharla. Otros, los que se creían olvidados, encontraban esperanza. Y algunos, decidían emprender su propio vuelo de fe. El pájaro murió una mañana tranquila, mientras el sol nacía entre las ramas. No hubo lamentos. Solo un silencio sagrado. Un rayo de luz descendió sobre su cuerpo, como aquella noche. Y en lo más alto de un árbol, un nido nuevo apareció. Y dentro de él, un pequeño pájaro abría los ojos por primera vez. Sus plumas eran sencillas. Su canto apenas era un susurro. Pero en su corazón, ya vivía una historia. La historia del que se quejó con Dios. Y descubrió que incluso la queja más sincera puede ser el inicio del vuelo más grande. Y así termina esta historia. La historia de un pequeño pájaro que se atrevió a levantar su voz al cielo. Y encontró no castigo, sino propósito. Si esta historia tocó tu corazón, si te hizo pensar, si te dio fuerzas en medio de tu propio camino, suscríbete al canal, porque aquí seguimos compartiendo mensajes que sanan el alma. Dale like, comparte con alguien que necesite esperanza, y ayúdanos a volar más alto con cada historia. Gracias por estar aquí. Nos vemos en el próximo vuelo.